Da Andrei Pakosi mi bali wang nafu bika mi denki a lati tianda bika yaso daude half aka neti matohu igi pi mi sitaki msa telefon yufu sa taki. Iya. Ya so na alufu neti ude ya so kaba. Okay, ugiga antangi ma ubegi pi mi situ. Sana sani di mi weki yu tide ofu begi yufu sa taki tide. Usabi taki tama 27 februari 2020 dan adetaki na fotentia sebi yalidi lantifu sanang sutu wanfu den buskonde bala fuwi fesimang fu leti di den be suku fu woko mang asanang towe adoti pi misi wataki ki dati bede da yowini abaisa fai yube sabi yowini abaisa Yowini abaisa miange biabi bumfur contact omdat abe de wansama die be lobby a geschiedenis en abe sabi a geschiedenis toe. En attende dat mi be de bezig verzamel gegevens over Amaron geschiedenis. Dus na so meke miange biabi frequent contact. Mi be sabien ekwang tu tanga fetima. Abesha onrekt sang be passa. En daarom mek ook toe een vakbond voor GMD, voor de veldarbeiders, naar door een strijdvaardigheid, meke dentawan be kisieke voorzitter. Dus na zoals ma abede, na bewantanga fetima. Dus na een man die bede taki be de bereid voor teke pina futawan. Da ik fout sabi da ini 1972 da staking de boko op aini sanang ondo aini 1973. En den busi konde sama den die be woko na den verschillende pesi. Den se neemt deel ook te massaal na afstaking disi. Die afstaking dat is koud beestje toe zomaar. En toe sama, toe bus konde sama die den sutu, dat na be awang fu den bala fu de kaya masse en saini, nanga Marius Babo dagaloni. Be shoot den dat kaba. En ete wanta biya den be shoot tumam no sab suma datimo. Ma ida fal di den shoot wan masse dan abe kong kabatak dana 2 tianga 3 sama buskonde sama de shoot. Dina next maka nga sani selfie. Dus nen di dati passa a jongere organisatie ben de voorzitter ABO. Ja. Nee, dat committee bij de Johan Afoishin demo na missie. Na denke ya bos kop ko gimita kina so de shutwang ka. No tak ya bun. En attende samenscholingsverbod de. Ete wel even a samenscholingsverbod bij de. ABD kaba. Aha. Da valt wat aan de. Wanneer René Farnold nia stel wan wagi beschikbaar wan freeway. Kever. Ja, stel je beschikbaar. Verbinding doe gek. Maar leg neer dan belly direct baka. Ja. Ja, da André, hoe de ya baka. Masa René Farnold giwa wagi. Nemi gi Johan Afoischini nanga Raymond misijang a opdracht. Meka den waka piki den buskonde sama fui na osu fosu. Taki ti deneti, dus aneti dati, so ampesi omumiti. Ne de waka piki den
ne te di neti do no go miti na PhD en den kon een grote getal APS vol nou gesloten PSI. Ook want toen man zou bij die bij de onderwijzers na attende als wel den kon. Oké. Nyo holiwang kutwang au sefi neng utaki tamam manteng da wo god ginwan petitsi en na gouverneur die bij die attende Johan Ferrier na premier Schulzetny en na PG Maurits de Miranda. En fugo du sawansani da omuspiki die afesi. En ook toe na aantal zou go da na samenscholing kaba. Dus voor maar die verkunning van oudu. Als maar die bij de commissaris voor Paramaribo na attende, dat bij de meester Frits Barend. En René Farnold aan bij de boom. Dus na mindi neti die ook kaba vergader neng ustelwang fale kaya san telex samen nyo go sende na neti de a mindi neti sende a telex gi a commissaris bij actie toestemming sende a telex gi gouverneur tak tamam manting voor continuar petitie in sende gi Schulzetny a premier sende gi APG Maurits de Miranda. Atama manten fien ufiti kaba fawo go do na Oranje Plein dat na san de no onafhankelijkheidsplein fawo du go do dape sonde fudeng school merk dat samen scholen de dus ufiti dat mooi fasi na teken bede dati wakanga tutu sama na ala den pesi en dat tapa moment sang dio simi wakago tapa felda aswala de mukomante vub fosi lanti fustan sai pasa fosi de fusta sai pasa dus ne dio ugona tamara manteng udweke fau besani atendi den konfustan ulaya a plane kaba udeta pa plane kaba nanga antal saubego en atendi den skote lon kon loko tapas commissaris Barend Rey Condoro tapa sem moment dat die commissaris Barend kon tapa sem moment dat je Condoro stop ak moto anya wagi meteen awakanga a kondi wa papira toestemming dus ja en tapa sem moment dat je bleek dat die gouverneur Ferrier begi opdracht naar de MP voor de bescherming. Oké. Dat zo even de MP waka kolonu. Tegen dus de MP beschermt onu tegen de scout. Tegen de politie, ja. Oké. Let check ba de taigu taki aantal zou kwate uno mango do na gouverneur. Dus we moeten wang een delegatie. Voor jou stel we afvaardiging. Bij mij de ik woordvoerder René Farnold, Yowini Abaisa, Paulus Bansimang, Raymond Misijang, Fade Meester Molin, Nangawang tra onderwijzer, Dembe Kai, meneer Van Tro. Dat dia libimo. Dat zo go. Nyo chaya appetitigo. Nyo gilen we dati voor de zorg dati een mandaat die denk ik scoutu om zonder enige consideratie te schieten, waardoor toe je naar dribus college maar voor de sutu den kaba, voor de trek aan een mandaat dat die inbakken onmiddellijk, want anders dat we ikke busnenge gemeenschap dat we go luku fau kan verdedigen, if we kon die apoi verdedigen.
ugi gouverneur ataki anga usomoi taki meke uhori usirefi au duat aan. Ukomoto ugona premier setni utaiga semsani ouktu enserefi tak somoi anga unutu. Fosi waba gona a procureur général na pe ministério fu justice diape justice en police nyo goda pe bala datia wakamoi pa waka Maurice de Miranda ena feti awani en tayo dati next worden ingetrokken if u overtreedt a scholingsverbod daar maken een soetoe. En dat die pas werkelijk die Jowinigo Wakabaka. Ja. Dus eigenlijk a PG Maurits de Miranda, hij was de man van opdracht Kantaki. Because coach van ondering. Ja. En die attack is zo kwaliteit, alle de man verhet op kinderdemocratie die go. Nee, mi piken eke leider van groep. Ja. Nee, mi piken taki PK. We na pikin voor vrijheidsstrijders. En mi kan tegen you dat wij ons niet laten slachten als lam. En we hebben geen andere keus. Unata fasi dat we ook lukuno fau kan verdedigen kosefi. Ni ataki enkele mi kan die opdracht voor de sloto no. Ni utaki tiakaba ni ukongwe. Wakti kan de 2-3 day. Une yere noti. Ushitaki de nedu noti. En fosi u organiseer wang druk bezochte vergadering baka. Tap wang kibi pesi ook baka. En daarbij teken je besluit dat wij gaan geëigende maatregelen treffen voor verdedigen ons EFI. Tegen het geweld van de politie? Ja. En ik kan tegen je dat een maatregel betekent, efasan dat die begodo, abio mooi. Efasan dat begodo, dan lang voor 1986 dat wang gewapende feti biodeka bateken wan regering ainia konde. Ube seka use fi tutu fube afeti de bikami mi ye abakasa nitaki abe de sai satayu fasande anafu de fini ma sadenga we na lecheke faisi mi poche ya taki efasan di ube se kadi ofa be godo abio moigi akonde. En daar heb je duurt tot 1986 voor zo'n gewapende opstand bekon tegen een regering. Dan is zoals aan dat bede. En dat die, hoe betreft de maatregelen, boem, moment bekon, per den die bij stel samen, voor doen den sande, dat we tek afscheid kaba. Voor alibi konde. Ube begrijpt dat ube gi adjosi ausuka batu. Ja. Maar goed, ugi gadu da a konsofawe. Wansani passa. In ieder geval wan fuden wan bala fu wan fuden samadi de mesutu. Dua uitspraak die abe mooi. En dan u kontek ya apesluit aki daunai duemo. Okay. Nou spreek af anga u sefi dati dat we zorgen dat hij buskonde sama naigo neem actief deelmo aan de activiteit voor a staking. Dus dat na zou spreek af. En u toe wat a mooi fasi begi sani tapu den sani baka den die ube kai te gawang enkele die as sani blaas op Jovinia Baisa SFB de eens dat we blazen op maar we doen ja daarom maak ik ook toe
a mobiliseer den tegen een afspraak zou we maken, a mobiliseer in vakbond, nanga doef BWKW, ook fugo waka, fugo na minister voor opbouw, fugo taiging, dat die de eens nanga de sansane dwangade. Samye taigi jaso, ala den moment dape, voor de vergaderingen nanga de sani, ala de sande de vastgelegd op die audiomateriaal. Dus na zodat waka. Dat waka. Lanti fu sanang sutu da yowini abaisa. Pimisi wataki ki uye taki ubede kosube. Ooggetuigen elkaar taki. Sai satai giwe fa pistolide. We a pistol de misataki chai pifien. Bika namiye taki na sandimi ai luku. Adesotaki Bayo Winnie, Abaisa, ik ben voorzitter voor AGMD Veldarbeiders vakbond. Dat op 27 februari 1973. Daarna zo in een groep voor de veldarbeiders voor GMD. Dan gaat den voor BWKW, dat naar bureau waterkracht werken. Dat ding wakker na een optocht, pomoto na stakingscentrum voor CLO, na ABO. Ik go na ministerie voor opbouw, dat na ministerie sang de Kaino NHE. Voor gotak na minister voor attende, dat bij de dokter-ingenieur Frank Esset. Daarbij de zodat die regering zet niet bij een samenscholingsverbod. En een samenscholingsverbod de begi schoto a volmacht voor sandekai zonder enige consideratie, dus zonder verdenking, zolang den si sama ebetook of de do samenscholing, dus sama die mooi ke tusama tampo ampezi dat de bemak sutu. En voor mij voor Steinboeng zonder enige consideratie. Dat want ik de naafcoactie notina. De naafcoactie zolang de sitaki mooi ke tusama tampo ampezi of zo sama betook, wakai betook dat de mak sutu. Sama begja opdracht de. Dat naar de regering voor Massa zet niet. Oké. En dan, dat was 27 februari 1973. Dan, Jowini, teken een groep, dat bij de voorzitter Guy, nanga de nuf BWKW, dat de waka, fugo taki nanga minister voor opbouw, Frank Esset. Adesso dat hij een leiding voor een staking, dus een totale leiding voor staking, bij waskoitaki a fasfa a situatie de, da meke diago. Oké. Maar Jowini taki, voor feti voor een recht, voor arbeiders, dat denga voor fesi be feti kaba voor poeden sefi na safu voor poeden sefi na ondo sama voor teke pina. Da F en eseta strede fort of ay godoanga feti de voor ateke sama pina. Ne fu dati amus dede dana leteke oniki dede fi empishe de da na bitobi. Dus na zo agona na groep go waka. Oké. Dat op een gegeven moment de waka na ini penebe kai ga fu stati fosi no na Henk Aronstraat. Nou zo. Ja. En dat tapwa de dati da mi begona Surinaamse bank. Oké, you sefi nobe de ainya waka. Mi sefi nobe de ainya waka mi abe sabi not for waka sefi taki dem yo waka want daarvoor dat we bespreken, want daar zijn niet af. Oké, dat wat ik Maar goed,
na net famik moto aini sunam se bank kwa dose nemsi wang groep ekong komoto na ase fu Slans Hospital. Edi de waka concourse be ne fosmi konsi taki na sama sabi. Misi yowini adia fesi amindi fu wanta mane be de kai Paulus Dansimang nanga Makater Pinas adia den tuma mindi. En een groep bij Big ja, bij de ongeveer kan de 50 sama. Ne misiden ko waka. De waka pasam dam waka kok moto ay ni sunam se bank kong na se istati kabana tapwa berem mita. Eye. Ne de waka psa ne net fa de waka ipsa. Ne misina den baka de skoutu rei kong anga tuwagi. Okay, de skoutu no komo to de fet ya tapu de afesi. Nee, want ja staat na wa inrichtingsverkeer. Oké, ja. Nee, de rij kon in stop vlak voor je kiesie of naar Noorderkerkstraat. Ieder van de straat die pe waka gona postkantoor. Ja, Noorderkerkstraat. Ja. Nee, voor de kiesie staat de stop brina Hendrik School diape. Nende stop letiape kashaba den tuwagi tapwa stati. Nende jumpo saka den skoutu. Nende bigi sutu tapu den boto okors. Adem baka den sutu den. Oké. Direct van de takuwansani. Sonde takuwansani. Da tende yowini embia leiding da ibargi den ta wantaki wadai luku waka anke ogodo apwego. Ele ki de fesi wani be dia fesi de yo winyanga den tawang dus fesi deel fa groep. Ja. Do na pe kathedraal diape. Ja. Ne plotseling ne misi yo wini dai baka. Opo den tuana sta tapu ekete te yegi over. Ja. Opo den tuana fia tapu ay waka dai baka ay bargi den tawan taki waka do. Ya waka dai baka kwa den skoutu. Ek kong na den skoutu. Ni ay bargi den skoutu taki fu saide we sutuwi. Na gewoon fu arbeidsrecht we feti wa dutasani. Ne plotseling misi wan skoutu be diaini awagi abes diaini awagi ete. Ne ndati jompo saka moto ay ni awagi tu. Nya lon kompisa den tawang. Nya sutu wan sekini adot ni amai kengoni. Ne miye pou. Fa goni piki misi yowini fadon bram. Ange fesi tapo asphalt. Madang mi no beden kitaki na dedi adede wan mi no beden kitaki de skoutu be sutu anga tu lai en yowini dok. Madang ana yo pumana ana seke tu. En a groep waka godoro teden dona pe a book handle de na RK book handle RK de book handle. Okay. Na tapu kum bidina water mo wala Nasrat. Ne de stop dape ne Paulus Dansimang dai baka e kong fugoluku ayowini piadido. Ja. Ne jai waka kondoro ne mi komitien no utuma waka go. Jadi we godesko ve bayu taki of waka kondoro dio sutu. Madam tapa moment dati agesi unayemo. No waka godo usaka gona na yowini ne open ede Sanchez. Edu open ushitaki akopi adede. En Paulus Dasima opot napu ni bargi dat dis na mort na kiuk asutu manki busi konde sama nabi reti anya konde ya tuno wina sama fa konde ya tuno
ini ikisi Paulus nyana ni hali yang nyo waka go miti den tawam pede de stopanda na tauku nyo go dato na taw ko nyo go nyo tiade takwe asopasa yo wini dede nya adu tay de so oh no de gay de begin fu dai komba ka fu guardia scoutu tapwa sem moment de wankri yoro mang mi sabsumani awaka kumoto na sefu pio kumoto na sefu de iyo winianda kondoro ana dianga bulu agona abego ayo wini aso agersi so madati mi asi ni awaka kodo ni alobia ana na makater alobia bulu na makater ana ni ataige taki luku jaso den di debris de kira baisa de meke du fadon ni de man de sama liggéey ye namianga iyo Paulus dan simang ni we fetianga de takianga de te bikao shitaki fudai gwanga soswana asachamo ogi ni na so fetianga de te ni ukomba darden poshi unakipanya dus dat na sami ainsi nasani sami ye en later mi kon teke wagi gwena parapasi na ranjansi wek na peyo ini betang mbio gof go chara bo skopu go ne fraudes mbio kaide suma da obetaki atedim ko doro da black dati abo skop do anda kaba dus na so dat waka tot slot abi wang slot word abe taki wan sani sana sandi abe taki en isa pueng yu sabe taki aini ala den toespraak sabe holy da zelfs tapwa deedi dio gof go waka na fugo waka go mitia minister voor opbouw zelf tapwa deed dati algemene leiding, stakensleiding voor de verschillende stakensorganisaties be baliding taki de nomgo waka a situatie abun en asan sabe gwenti taki altijd attacking taki den gawan fu be feti pour de sefia safu den be towe den buru na doti yakaba fu fi den sefi fu pikia baka teke safu mo de so fu wan pikia baka ko wan teke safu da den gawan fu odai aini den gebi en da fain feti de na lete ke oniki of oniki de fien pishe de da na abitobi fudati dus visifa a feti go de fai go na a streide e fudati o chade de kien en de bereid baka di den ki yo wini dan amande kai jek pinas nati demo dat na be fusel da benader mi nanga dobru dat je wani mek wan gedenknaald die Jowini Abaisa. En na zo onverleen om medewerking. Dat wat gedenknaald dat een potwang tekst was ja te pisi voor wan poema dobru bestrifi. Dat een potja pisi dat die Abaisa Jowini yu brudu be long fu wasi sranang grong 27 februari 1903 en mi skif wan tekst aini afaka pem potin meke den potje na gedenk na het ook toe en a tekst dati na
naar aanleiding voor sang jowini be taki altijd taki efu oniki de defen pisheria na atobi of 5 feet ape nena dacho chade de kien da in de bereid dus neem skifi a tekst dati o dung misigasie dat one taki ik ben hiertoe bereid. De Andrea, het was heel leerrijk, heel helder. Vanaf boskopu die u abi tide, gi baka piki maar ook toe gi samadi doenge mitide, sai satai giwi. Sami sataki na dati efi luku dati Jowini dede voor vakbondstrijd Ede 47 jaar geleden. Niet eens 100 jaar ete. Nee, toch je sitaki bijna de vegeten kaba. Dus meer roep de jongen op voor zorgen voor sama eke Jowini voor die amu vegeten. Voor die amu vegeten als te a feti die abe feti. En voor den kan teken a fakkel over. Voor Godoro na ngastri tegen onrecht, tegen wanorde, tegen wantoestanden, tegen uitbuiting, tegen verloedering, tegen koop van kondre, tegen leeg kolja volk, tegen elke vorm van onderdrukking. Precies ik aini agedek sang dobru beskifi fu abaisa da wafden sen aini bede abaisa yo wini brada abaisa apra misi disi musu kontro no meki den praxeri taki gong wini you gong nosa wini witu dus wamu fele fu feti wan feti die moet jou wini dat na wan opdracht voor unomeke, voor afvelen, voor samen velen, voor kom op giu recht. En wan voor den strijdmaker, wan sama die be de boona nga Jowini, ainia strijd ook toe dat na commissie sante. Die be de wan voor de populair singima, aleke singima voor tendati. Ook NCF ben meke wan singi, gi Jowini. En a singi dat na wan mooi singi abe meke. Helaas, a singi mbia banti fie madati ananga oorlog sambe pasani sana a banti dat vernietig. Maar is dat een deel voor a tekst of a tekst ete? Ja, a tekst dat mi beskifi. Pe abe singi taki Jowini mi membe den dei. Mi sali ala dei. En dan awapisha itaki Jowini di ube staak mi boy ube suku moni funyang ne mu chai de giu. Adei di we miti na abo ne itaki gimi taki komisi e yali mofe kong tewe gwa tapsei da imu kwami mekem giwan toli. Jowini matele ki no yali mofa doete no mi sali ala dei itaki ook tutaki Jowini a dei di wogo waka ne de man taki giwi unomusu fu waka wamugo waka mataki wantoli a washi yu dedegwe toku yu na tobi because kamamburu be kaya doti kaba wisi sa nangorong pai fu doti kaba da washi yu dede baka da noti fu dati. Da Andre da wo gigantangi fu a moi pisileri di ukisi. Anabi da de toli mwetaki Naso. ikade yon wandi kwa baka dia sabi de sambe pasa fesi. Dia sabi taki sama be dia fesi di be feti kaba dus dan meka de sab dati. Wantomo gantangi.